Чахсы парыс соонҷа республика чуртағҷылары хазнабыстың ыраххы даа пулуңнарынзар парыбысчалар. Алтынзархы регионнарда ла нинҷе ӱгретчі істен парча. Тӧреен чирін тастап полбинчатханнар тізең, ӱр нимеске, че узун ахчаны тоғынарға пар килчелерӧк. Тоғыстапчаң кін дее пу киректі чахсы хабас пирче. Иди пу кӱннерде прай даа аймахтарның пӧліктерінде пір улуғ компанияның устағҷызы тесте видеоконференция хоостыра тоғыс тілепчеткен чоннаң тоғазығ иртірібіскен. Иң пастағызын организациязынаң таныстырған, тоғыс оңдайларын чарыт пирген, анаң чыылығ араласчыларының сурығларына нандырған. Олар асхынах полбааннар, анзы пілдістіг, нинҷе хати чон ырах парып алахтыртхан, пірдее парыс чох айланған. Пістің ам, считай, кӧбізі, процентов 80, наверное, прайзы вахтовый чӧрче. А мында ысты тоғынарға вообще хайди типа. Ниме чоғыл мында. Предприниматель, ну, 12 муң пирче только. Ну, хайди чӧрче мында тоже, 10 муң хайди кізі чӧрче. Анда да хоть реально тоғынчазың, уже нормально ахча тоғынчазың. Ир кізілер ле вахта оңдайынаң тоғынминчалар, ипчілер дее тоғыс соонҷа хайдар даа парарға тимделер. Оларның хайзылары школаны наа ла тоосханнар, ӱгредіг дее аларға маңнанмааннар, сӧбіре дее тӧстелектер. Пірезі палалар ӧскіріп, пенсия алнында ырах чолға сығыбысча. А меге тоғыс тілирге надо, потому что мин сокращение кір парғам, а пенсияға ещё ырах. Всякий варианттар кӧрчем. Может, и пу даа тоғыс килізер. Так-то прай ниме пілдістіг, чоохтап пирділер. Самое главное, что мында ниме официально устраивать полчалар. Прай соцпакет пар тіпчелер. Сын полар ба, чох па, анзын пілбинчем. Мындағ тоғазығларда полған на чуртағҷы аралазар оңдайлығ. Олардаңар тоғыстапчаң кіннің пӧліктері азынада чарлабысчалар. Иди 15 мартта Шыра аймаандағы Коммунар руднигі предприятие ідӧк интернет палғалызы хоостыра тоғыс чох улуснаң чоохтазығ иртірерге пӧгінче.